Witam Państwa bardzo serdecznie, ja się nazywam Niklaus, a to są Pyk Simsy i kontynuacja rodzinnej patologii. Ojciec dostał depresji i płacze pod kordłą. I w ogóle była jakaś aktualizacja do Simsów i zmienił się wygląd menu. Nie wiem, czy poza tym cokolwiek, ale no. Także czas na przygodę. Co jest ojcu, że on płacze, powiedzcie mi. Co to za typek na kamerce? To ja! Czemu on jest taki nieszczęśliwy, ten chłopek? Cóż mu się stanęło? On będzie sobie teraz robił tosty. Ma depresję, ale czemu? Nie ma żadnych z takich wskaźników. Higienę ma zaniedbaną bardzo. Ale... Ma depresję... Czyżby miał depresję, bo jest brudny? Siema Czukapagra, witam wszystkich. Ma mało seksowania. On się musi iść po tym, kurde, okąpać. Z bąbelkami nawet. Ale się za nim... Jak to mówią, kurde, smród się za nim ciągnie. Dobra, jak się teraz okąpie. Umyć go to mu przejdzie. Jak tak mówicie. Brudnym przez depresję, dokładnie. Dokładnie. A, bo myśmy nie zrobili Geburtstagsfeiera tak zwanego. Nie odfajrowaliśmy Geburtstagu. I on jest bestuż taki smutny. Bywa... A i zrobimy mu przyjęcie może jeszcze. Albo nie, zrobi sobie drinka i tyle. Jesteśmy... On jest dramat po prostu. On jest dramatycznie... Już chyba nie jest taki smutny, mi się wydaje. Myślę, że kąpiel mu zrekompensowała brak urodzin. Coś tak na to wygląda, nie? No. Chyba mu przejszło. Mało mu potrzeba do szczęścia. Czy ja wam powiem, że on tak w domu to nie ma tak bardzo objawów, znaczy takich powodów do depresji. Raczej ma kilka takich powodów do bycia całkiem zadowolonym, powiem wam. Niech mu konkubina umyje plecy. Ej, jest taka opcja? Zerwij! What? Jakie to straszne jest. Pocałujemy go w policzka. A jak tam gówniak? Gówniak spoko. Umie już łazić nawet. Całkiem samoistnie. Co ona robi? Co ona robi? Sarpava, lemtem yanabi. Ona ma pęcherza. Ona musi siku szybko. A dziecku musimy dać żryć. Owoc śmieciowy. A, to na końcu próbowałem ostatnio, ale to było głupie. Daj jedzenie. O. Dalej bez ślubu dziecko nieochrzczone, no. Ja wiem, że to nie wypada, ale wiecie. Oni żyją w takim świecie zateizowanym. Ona pięknie je. Co to jest owoc śmieciowy? Owoc śmieciowy to jest taki owoc, który rośnie tutaj, na tych drzewach śmieciowych. Siema Ciniol, jutro będzie rezydent. O, dostał kusika. Mówię, od razu lepiej. Dobra, gówniak nafutrowany, matka w dobrym stanie. Siema snajper. Ojciec musi coś wtranżolić. Chipsy. Deyul Sibda.
Ale pyszne. O Boże. Dobra, jak tam moda? Niech się matka nią coś zajmie. Niech ją Oh, yummy. wyjmie. Fafagugugon. Dag dag. Dag, dag. Czekajcie. Nauczymy ją mówić. Ona nic nie gada. Wadida. Nabakuzip? Nabakuzip. Oh, quink. Łociec. Wybierz się do parku. No bez... O! Pierwszy raz robią kawę. Tribnathenib. Runa. Kush. Fajna lodówka, normalnych nie było. To jest super droga lodówka. Czerwona. Bolszewicka. Super, mega droga. Nie zdajecie sobie sprawy. Yips. Mm. Kek. Ściągnij te ozdoby świąteczne z luty. A, faktycznie. Nie, znaczy no moglibyśmy. Znaczy ja je sprzedam. Pyk. O, a tradycja ma 4. poziom umiejętności porozumiewawczej. Himo for the robbery. Boy, reversal. Naucz ją szkalować. Nerf. Spoks. Co mu się... Ej, on by chciał... Myślałem, że on drona by chciał mieć. Chciałem powiedzieć, że jak Seto. Znaczy Seto ma drona. Wibs. Runa. Kush. Po jakiemu oni gadają? Bless you. Po simowemu. Ah. A. Łojciec. Łojciec zaś musi... A nie, to matka wtedy była. Oni jacyś tacy są, kurde, nie wiem. Nieporadni, nie? Siema, Hunter. Kanathoy. Una narka naps. Yatufeb Karangi. No trochę szkoda, że nie uczy jej żadnego znanego na ziemi języka, nie? Ale jak tam lubi. Simka jest inspirowana Agą od Seto. Tak. Nos ma podobny. Vobi Nurks. Yathruya. Brohare Aziz. Ej, to dziecko się robi jakieś takie rube, nie? Zrubła normalnie. Może już za niedługo trzeba ją będzie jak to się mówi? Przetransferować w dziecko doroślejsze trochę więcej. Fajnie, ci kubki na ziemi stawiają. Ten jest dobry, dobry wariat. Też niech to wypiją. Ubierz ją, ale ona się sama musi... Haha, wypiła. Ona się nie chce ubierać, ona lubi tak łazić. Po nagu bez mała. Co chce gówniaczek? Zapomniałem jaką ma garderobę. Ja, bo Marie to ona jest taka bardziej perwersyjna, wiecie, ona tak lubi po nagu po chałupie łazić. No, lubi to. Lubi to. O Boże. Trzeba by w ich życiu wprowadzić coś. Jakieś bariery do aktywnej zabawy, żeby nie rubła. No ma bariery do aktywnej zabawy. Klocki. Miała jakiegoś konika, to już go przewaliła. Gdzieś. No, nie wiem. Dobra, idziemy na plac.
Dzielimy się miłością. Idziemy się podzielić miłością. Pa. Zaraz mnie porwią. Zaraz mnie porwią. Aha. Ta bieżnia jest tak ustawiona. Idziemy się utopić we warcie. Potem nas wyłowią. Siema Marcin. Kibel zepsuty? Nie. Dobry jest. Dobra. Idziemy. Czy ja coś same mogę zrobić? Nie. Ona śmiesznie łazi, nie? Powinna się obijać. Jeszcze tak o te oranty wszystkie. Ewald ma żonę z pokaźnym biustem, dorodne dziecko, dobrze prosperującą pracę. Niech zacznie chodzić na ryby. Czyli, że wódkę ma zacząć pić. A on nie ma energii, kurde, on się musi... On musi się dżemnąć. Postaraj się o dziecko. Drugie... Nie. Na razie musimy wyhodować jedne. Na razie jedne musi być wyhodowane porządnie. Rozdupcoła. Buduj Co jej jest? A ona nie ma energii, to idziemy spać. Lulu. Jeden pasożyt wystarczy. Exactly. Siema Chmielu, witam cię. Co u mnie słychać? Wszystko dobrze. Będą ciekawe materiały na YouTubie za niedługo. Racje żywnościowe i inne. Także zobejrzycie. Krótko mówiąc. Dobra. Czekajcie. Stara poszła robić. Dziecko się bawi. Żeby się mogło przestać bawić. Stary się regeneruje. W Simsach nie ma 500+ niestety. Własny pokój. No, pomyślę o tym. Jak się w piżamkę szybko ubrała. Racje alkoholowe nie. Jak się niesforny tłum. Krzyknij na nich oczywiście. Racje alkoholowe to ja już wytestowałem. Ciul, stary zaś dostał ataku. Ataku depresji, bo mu nie zrobiliśmy urodzin. Idzie płakać. This is dramat. Zorganizowałbym mu te przyjęcia, ale ostatnio się nie udało w ogóle i tak. Depresja? Dowan. Jak to było? Ja wiem, synek, że masz depresję, ale może byś poszedł pobiegać. Wyjdź do ludzi. A właśnie, gorzoła rozwesela. Idziemy se zrobić drina. Walniemy se setę płonącej, nie, wkrętaka sobie walniemy, kurde. Walnie kielona, zaraz mu przejdzie. Aż mi się przykro zrobiło. Pijemy. Dajesz. Patrzcie. Średnio mu ta sztuka idzie. Ewald pi.
Właśnie, do wojska się powinno dawać ich wysłać. Mogliby zrobić Simsy plus 18, a są takie mody, że tam widać różne przygody. Ale nie mogę ich na Nvidia pokazać. Siema Sebensor. Ewald, ty to pijesz jak... Jak tak można? Jak tam Bajtel? Bajtel śpi. Dobrze. Takie tam psy stuleje. Bagiety przyjadą, będzie dramat, ja... Nie, on już osiągnął ten wiek. Tamten poważniejszy taki, to jest starość się... Nie, jakoś tam dorosły się to nazywa chyba. Wcześniej był młody dorosły, a to jest dorosły. Już są dorosły. Patrzcie jaki banan na pysku. Ale jakiś taki inopogodny. Kup basen. Co? Na co im... A w sumie mógłbym im zrobić basen. Mamy placów, ciul. A zrobimy se basen. Pijany ojciec zajmuje się dzieckiem. A co, nie można? Czekajcie, to jest ośmiokątny, kwadratowy. 300, 200... Są wybuduję. Patrzajcie. Co? Za ile? Dobra, nie. Nie, ja nie chciałem takiego. Ciebie mieszkasz jak plebs, kurde, byś chciał w takim mieszkać. To jest basen. To jest... dziura bez dna w ziemi. Bez drabinki. Dobra, chcieli basen, mają basen. Masz. Kurde, drabinka jeszcze. To jest basen na miarę tej rodziny. Na taki basen możemy sobie pozwolić. Kupię im drabinkę, chociaż umią bez drabinki, ale... 150 zł drabinka. To dupca. Kaczok, ja. Gliniok. Gliniok. Jak teraz patrzę na tą drabinkę, to dopiero widzę, jaki on jest duży, ten basen. Ale on jest strasznie głęboki, tam nie widać dna nawet. Dobra, nie wiecie co, to jest dramat. Ja zawiodłem jako projektant i jako człowiek. Kurde, udupia im taki basen. No! To już się idzie, mówią, popultać. Ale na więcej mnie nie stać. Drabinka droższa od basenu. Nie no. Dobra, Ewald, pęcherz i idziemy pływać. Nic mnie nie obchodzi, że jest 9:30. Wybudowałem wam super basen, eleganckość. Czy basen spełnia wymogi BHP? Tak. Wszystkie. Siku, siku i idziemy, kurde, pływać w basenie. Pi, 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 pi. Pi, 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 pi. Wyłóż kafelkami dookoła, a nie taka dziura w ziemi, ale on ma tam kafelki. Dup! Dużo tego. Dużo pływania. O ile pływania, oje. Ale nie, no taki wiecie, taki raczej... Mogę mi jacuzzi jakieś kupić bardziej, czy coś. A, jak ryba w kuli. Leżaczek, ja...
Rapitausa w krauzie. Coś z tym jest. Aż się w głowie kręci, no. Jest to dywca. Cianko. Nie no co, dobrze jest, kurde. Rzuć mu tam suszarkę. Ja, albo toster od razu. Pamiętajcie, że pierwsza wersja była o wiele mniejsza. Co? Pływa? Pływa. Pływa jest synchroniczne. Nie, oni bez drabinki też niestety już poradzą sobie. No, oni są szkoleni. W poprzednich częściach tonęli, ale... tu już nie. O, Marie wróciła z roboty, dobrze się składa, bo akurat wydałem dużo pieniędzy na ekskluzywny obiekt, prawda, sportowy? Marie, chodź do męża. Pływaj z mężem. Pływaj z mężem, kurde. Romantycznie. Nie wiem, czy się pomieszczą. No dobra. To nie jest basen dla 2 ludzi. Zarobimy pieniądze, kupimy się lepszy. Robią wir. Jak chomiki. Ja co dywca. No ale co się popływali, to ich, nie? Jako afa w ogóle. Zawstydzona, z wielką trudnością przychodzi rozmawianie z innymi. Ojej. Jak karpie w Tesco, no. Jest trochę tak zwany ścisk. A tu w ogóle ten. Dziecka miska się brzydko bym powiedział. Dziecko chyba umarło. Śpi już 3. dzień. Nie no, co on zaś? Myślałem, że ma jakieś rzuty zaś, choroby. Przez sen. Śpi jak dziecko. Śpi jak dziecko. Stara już popływała? Dobra. Już się nie... O! Odprężyła się. No to tak. Odprężona to do garów. Siema, Sznita. Do garów. Dość pływania. Do garów marsz. Ty, jej się chyba wyłączył jakiś obwód w głowie. To nie wygląda dobrze, powiem wam. Powiedzcie mi, po co jest ta drabinka za 150 zł? Jutro idę do Obi po łopatę. O, wiesz co to by było? Basen, że wybudować, to by trzeba zgodę dostać. Jedno, drugą. A, sikusi. Sikusi trzeba zrobić. Raz w basenie już zwiecha na 5 minut. Ej, ona popuści za chwilę. Nie no, nie będę już tej drabinki po kosztach sprzedawał. Szkoda mojego czasu, moich pieniędzy, znaczy w zasadzie jakby nie patrzeć, to są ich pieniądze. Niby, teoretycznie.
Dobra, koleżanko, zrób sobie jakieś dobre jedzenie. Ona posiadła tajniki szkoły kulinarnej i może zrobić pyszne chili. Chili dla jednej osoby. Jak ona to by mogłaby nie chodzić w stroju kąpielowym w ogóle, nie? Oni mają lodówkę na hajs, taką specjalną. Luray. Patrzcie, myk, myk, myk. Myk, myk. Oh. A za pełny patrzcie, patrzcie, pyk. No. Jak za pełny to możemy, zaraz zobaczymy. A za 120. A, dobra. Niech se będzie. Automat z żarciem z roboty, dokładnie. Ah. Dobra, dodała jakiegoś tam korzenia. Żeńszenia. Co to było? Ojciec zaś ryczy? Nie, ojciec śpi. Mu się głupstwa chyba śniły. Myślałem, że mam okno otwarte przez moment. Coś zawiało zimnym. Ej, a te dziecko to... co one to? Myśli o oręłach. Matka żry. Chili. No chyba i dobre wyszło, no ma taką minę, powiedzmy... Ciężko powiedzieć, co ona przedstawia. Jest tempa, no jest tempa. Jest tempa jak wszystkie jej miny, no. To są fakty. Autentyczne tak zwane. O, właśnie. Dawno nie było. Kurde, ćwiczenia gry na skrzypcach. A ona miała być przecież aspirująca skrzypaczka. Pisałem kilka dni temu egzamin z rosyjskiego i tam był żeńszeń. Ja myślałem, że to mężczyzna, skoro kobieta po rusku to rzęsina. Kobieta po rusku to jest rzęsina? Śmiesznie. To jest ciężka sztuka ta gra, wiecie? Na skrzypcach. Siema Van. Prawie dobrze. Jeszcze trochę i... Ale ostatnio już szło lepiej chyba. Ta twarz... Co się z ryjem dzieje? Wyszła. Chyba wyszła z wprawy. Rzeczywiście. So much, powiedziałbym. Ale robi progres. Dobrze jest, kurde. Siema, majster. Było dobrze nawet. Ja myślę, że na dziś
To jest wystarczająca dawka emocji tego rodzaju, że to już po prostu idziemy spać. A dziecko się za chwilę obudzi na 100. Aha, jest 5 nad ranem. Ona idzie spać, to tak jak ja. Tylko, że ja na skrzypcach nie gram w domu. No, dziecko się obudziło. Dziecko śmierdzi i jest głodne. Ja pierdzielę. I trzeba budzić starego. Stary, steh auf. Dej dziecku żryć. Torka! Neeb! Czekajcie, najpierw ją trzeba podnieść. Tam się obwiesił, albo go obwiesił. Oni są mega cierpliwi. Daj jedzenie, a potem się dziecko wykąpie. Jest trochę śmierdzące. Benarla Musti? Ah, Bunkar. Ej, ten ojciec to jest... Aha, pizzę ona chce. Kup dziecku skrzypce. Lepiej nie. Talent, myślę, tak jak włosy, może być po mamusi. Raczej brak go. Czyli to Bachor? Nasz? Znaczy, od niego. Dobra, Ewald, zrób się coś żryć. Coś takiego niewymagającego, no nie wiem, jaja na toście o 5 rano i dalej ozo. Ciach. Potem myjemy mikser, bo się zdupczył. Za takie pieniądze. Czy będzie miała inne walory po mamusi, w sensie nieprzeciętną inteligencję oczywiście. Siema Borgre. Fajnie, popieprzył se chleb na patelni. Aby se taki chlebek z czosnkiem to bym se zjadł. Taki z czosnkiem, ze serkiem fajny, z pomidorkiem. No. Nie powiem, że nie. Trochę smaki przyszły, powiem wam. Trochę smaki przyszły. Wszystkie będzie miała po ojcu. Kiedy zacznę wszystkich zabijać? Nie, no nie planowałem ich zabijać. Siema Shidorki, witam. Witam Simsowe świry. Coś mu sam jedzie. A ja wiem chyba z czego to może być. No bo no nie smakuje, bo ci dupi z tego miksera brudnego. Miksera, co to jest? Nie mikser, ino... Ten cały, no... Coffee maker. Nie blender. Zaparznik. Jak to się nazywa? Ekspres! Ekspres! O, ekspres! Uciekło mi słowo. Ekspres. Albo też samowar. No. Czyściutko. Żryj. Ciul się dziecko zaśmierdło. Shaker, shaker. Coffee maker. Uliczny dancier. Party maker. Siusiu. Borbagazy. Te dziecko trzeba umyć, one jest brudne, albo robimy nowe. Nie no, umyjemy jeszcze te, one jest nie najgorsze. Enchelte Zombo. A ojciec troluje ją. Dobra, człowieku. Człowieku, wykąp te dziecko. Czy to dziecko rośnie? Musimy je urosnąć manualnie. Froba choosing. Snorps. Snorps. Snorp, snorp.
Do pralki. Nie mamy pralki, bo w Simsach się nie pierze. O, ale smród idzie za dzieckiem. Myk. Patrzcie. Najszybsze napuszczenie wody do wanny na świecie. Poczta! Hurra! Rachunki do opłacenia. Haha! Zaje 500 złotych za 20 lat pracy. Familio to patologia. Nigdy nie mówiłem, że tak nie jest. Stara wyspana to do garów. 500 minus. Dobra stara, nie śpimy, sprzątamy. Dziecko, gówniak zadowolony. Ha! Zostawił na pastwę losu podręcznikiem. Czy Ewald ma pracę? Mają oba, znaczy oboje. Ona też ma. Siema Grzesiu, ale się zachrypłem. Ale widać wyraźnie, że ich związek już umarł. Oni już na siebie nawet nie patrzą. Oni już ani na siebie nie patrzą, nie mówiąc o czymś więcej. My zaraz to naprawimy. Ja mam taki plan. Skusimy ją. Skusimy na kusiola. Gdyby ojciec tylko nie był jaszczurem z kosmosu i zachowywał się troszkę racjonalniej. Ale tak nie jest. Jest głupcem. Tatuś sobie znajdzie nową mamusię. Chyba ja. O! Ci już z automatu na pięterko cisną. Ooh-la. Pa, kusi. Oh, Kusiciel. Dobra, pokuszona. Kiss with passion. Yeah. No poszło. No to następnym krokiem logicznie jest Berry. Uważaj, bo się zgorszysz, no. Teraz będzie zgorszenie. To jest najbardziej naturalna reakcja. Jest tak, idymy do łoża, idymy. Ojoj, szpas. Muss sein. Trzeci poziom wyobraźni. Patrzcie. Dziecko się tutaj bawi, a wyżej... Action. Action. Ura. O kurde, poszła miłość. Jest miłość. Pokapstronga. Kurde. Aż cały tapczan. Aż pierze leci. Aż zaśmierdliśmy. No tak. Aż żeśmy zaśmierdli. A szkoda, że się nie idzie wykąpać, kurde, z babą albo z hopem. Pomylił parking, ja pierdzielę. Ale skoczył humor, kurde. Pełna satysfakcja. Nie ma, patrzcie, to jest lekcja życia ze Simsów. Widzieliście, co tam było? Nie ma nic bardziej satysfakcjonującego niż dobre bara. Zapamiętajcie to sobie. To jest cenna lekcja.
Nic bardziej satysfakcjonującego. A ona taka zaśmierdła do roboty poszła. Nie, co ona robi? Ona wyszła z domu chyba, żeby nie śmierdzieć. Dziecko głodne trudno. Trochę nie poje, to się nic nie stanie. A, bo ona się nie może myć, bo się stary kąpie, no. Stary okąpany, okąpany. To koniec. Co to za gra? Jak co? StarCraft. StarCraft 3. Zaraz idziemy kopać gaz i ten węgiel cały niebieski StarCraftowy. Witam cię, Tangencho Kutarencho. Widzieliście? To się nazywa się mijać. Oni nawet przez siebie przenikają. Już nawet nie o mijanie chodzi, to jest przenikanie się. Niklaus podkręcił jasność, bo się boi. Jaką ja jasność podkręciłem? Wietrzy pachy. No, ale atmosfera jest nie to, para z wanny taka idzie niby, nie? Są takie zaawansowane efekty graficzne, no ja. Przepraszam bardzo. Baby. Co? Po co tyś to dziecko przyniósł? Aha. Zdrowa rodzina. Aha, podkręciłem jasność, w sensie, dobra, teraz szczaiłem dopiero, sorry. Siema, Whisper in Flames. Dobra, u starego Spox, u młodej... Cukierki. A, ona odpierdziela. Patrzcie. Czarna wygrywa, czerwona przegrywa. Green Savaria. Huh? Oh, neat. Każdy czasem wygrać może, kiedy szczęściu dopomoże. I raz, i dwa, i trzy. Huh? Huh? Każdy dzisiaj wygrać może. On ją ciula na hajs, wiecie. W 3 karty grają. On stawia wódkę, a ona grzechotkę. Każdy dzisiaj wygrać może. I raz, i dwa, i trzy. Właśnie ojciec przegrał buty. I tak, no to gdzie jest? Jesteś pewna? Ale na pewno tutaj? Dobrze się zastanów. Fajne syfiarsko tu mają. A co ona jest taka zła? Nakrzycz na Simkę o imieniu Marii. A czemu? A czemu? Cukru teraz. Gówno tam nie cukru, nie dostaniesz cukru. Teraz zagramy o pas. Tak. Teraz postawiła niedźwiedzia. Kurde bele, to od Rusów chyba kupiła. Ze Syberii. O, tu jest action. Ciulnie Zaro. Dobra, stara, jeszcze wanna. Bo brudna. Potem, kurde, sprzątanko. Patrzcie.
Winaroo. It's an A. Teraz Marii już jest na skraju. Zadbaj o... A co, że hasie są niewydupcone? Sztuka zanim widzę. Ratatatatata. Dziecko o podło... Nie, dobra. Dziecko kurczę bęc. Oni lubią spędzać czas w łazience wszyscy razem. Bombila. Takie mają hobby. Bombila. Eager to bake. Dumpsa. Pavimbo. Wrestlingowy dunk. Link to Trebane. Matka wyszorowała wannę i od razu szczęśliwa. Bill. Widać, jakim ta gra schlebia wartościom. Tradycyjnym, europejskim. Nie żadnym tam pokrętnym ideologiom śmierci. Dobra. Tu jest wszystko dobrze. Siemasz, Hanami. I hyc o podłogę, dziecko kurde bęc. Pająki. Jestem w top owocu, mówicie? To trzeba zobaczyć. A muszę dzisiaj ważne info na Facebooka zarzucę. A nie, po Nvidia to nie, to już późno będzie. Młoda tam uga. W głowie rodzi się plan, tak, dokładnie. Uga buga. Marie rozpoczyna pracę za około godzinę. Shibes. Shibes. A wczorajsze warzywo... Nie. Za krótkie. Frinka. Brove unca. Zarbstra. Muszę jakieś kompilacje z tego robić sobie kiedyś. Nobi Yable. Siema, Costello. Mom. Pelzwa. Kazoi. Pelzwa. Traben. Tugabor. Tak było. Pelzła, no. Pelzła to pelzła. Bull. Freezok. Kryn. Draz Vumpa. Friends. Draws wumpa. Dana Flim. Griff. Ah. A tak, ojciec, dej no trochę miłości. Dziecko odchowane, dobra, czekajcie. Zrobimy ten, zmianę wiekową. Pip-top Fwenzy. Idzie to zrobić? Pelzwa. Kazoi Traben. Pinka Fliff. Floon. Nie idzie postarzyć go. Chyba już bardziej. Beniu. Oh, yeah, bo. Beniu. Ah. Fibalo Noyam. No. Bembi Shaldo. A, dziecko na dziecko? Ej, co to się robi? Co to jest? To dupca, jakieś piktogramy mi się wyświetlają. Tupolew, brzoza. Flashbacki z Wietnamu. Jabłka. Ej, co to się robi, kurde? Ona jest smutna, bo jest porzucona. Demony wzywa. Plan na zamach. Autem się wdupi w dom. Pigułę młoda wzięła. Chyba ja. On jest tak... Dobra, dość, bo to już jest straszne. Jej tu coś rośnie w ogóle. Może ma raka mózgu i o mamy, Boże. Co ty gadasz, trawienny? Zakładki po prawej stronie. Znaczy tutaj ma za mało energii niby, ale...
A, z wiekiem, no ale to spoko. Tort i zmuchiwane świeczki. To chyba jest za drogie. Ona zaklęcia rzuca. Chyba ja. Muszę urodziny, ale jakie mam zrobić urodziny? Mam normalnie zadzwonić tam po te? No... Zrobić imprezę taką, jak się robi do dorosłego? Czy jak to się tam robi? Dziecko, być dorosła. Wyjdź do ludzi, pobiegaj. O kurde. This is dramat. Ona jest zmęczona. Krzykacz, dobra, tam krzykacza. Tak, jak to mówił słynny celebryta internetowy Zbigniew S. Moje ulubione zaklęcia po niemiecku. A 2 Sekunden. Tak mniej więcej to było. Tort urodzinowy i ona dmucha świeczki i magicznie staje się starsza. Dobra, zaraz zobaczymy. Tort. Ale tu nie ma torta. A jak piszemy urodziny? Tak zwane uro. Musisz sam zrobić. Ale ja nie umiem. Ale ja nie umiem. Ja tego jest scenikę nie robił. Robisz ciasto, klikasz, dodaj świeczki. I oto dupca. Dobra, to jak stara z roboty wróci. Dobra, stara wróci z roboty, to upiecze. Ja nie będę jako mężczyzna piekł ciasta, bo to jest ideologia śmierci LGBT. I masoństwo. Co to w ogóle jest? Deser owocowo-jogurtowy. Niczyje to zjem. No. Czemu nie? Niczyje to mogę zjeść, no. Ewentuali. Ale pycha. Jak to było? Nice. Nie, on to jakoś tak inaczej robił, ja tak nie umiem. Bowe, mi się zawsze kojarzy ten Makłowicz. Bambini! Dobra, dość. Wypij to, kawa jakości wspaniałej. A jak stara i stary są w robocie... Nie, oni tak na zmiany robią. Jak stara jest w domu, to stary robi. Jak stary robi, to stara jest w domu. I tak... Takim trybem to leci. Jeszcze tak nie było, żeby dziecko było same. Zawadiaka taki on się zrobił. Jest pobudzony po doskonałej kawie. Stuknij się z kimś biodrami. Ja też jak wypiję kawę, to mam ochotę wyjść na plac i się z kimś stuknąć. Biodrami. Naturalnie. On jest strasznie taki, on się coś... Coś mu się stało pod względem higienicznym. Cały czas by się ino mył. Gówniak do roboty. No niestety. Chociaż są takie kraje, gdzie mogłaby składać już tam jakieś na przykład smartfony, tam telewizory od Samsunga na przykład, konsole do gier. No, tak bywa.
Od razu rośnie na takiego nastolatka. Czyli takiego... Aha, czyli po tym, bo był taki na początku całkiem małe dziecko. Potem jest ten taki, jak jest teraz. I potem będzie taki już kilkunastoletni, nie? Diamenty kopała na kolczyki. Ta. Się chciał tak przebierać szybko, jak oni to robią. Tak. I już. Bowej. Bomby. Dziecko zaś się obsrało. Slurpsa. Ja pierdzielę. Slaboom. Jaki to jest sraluch. Wow. To jest najgorszy sraluch. W ogóle tak, rybka, pomimo że była A nie, jest ten cały, jak się nazywa? Boner. Nie. Bonefish, sorry. Kościan. Kościej. Kościej mocno. Jest takie miasto Kościan. Ej, dziwnie te auta wyglądają w tej grze. Szkoda, że kamer nie idzie tak w tą stronę. Skończ z tym, Bambini. No nie powiem. Ale on je miał wykąpać, a nie dać żyć. Wyjm za nogę Proud. kaszę mannę. Kaszę mannę, ja ci dam kaszę mannę. W cesarsko-królewskiej Galicji jadamy grysik. No weź wyjm ją. Whoa, Slurka. Idź Summer Holiday, pałuj się. Whoa, snooze. Co ty robisz? Vippy Dave. Wypytaj! Ej. W dwójce było najwięcej opcji. No, tutaj jest trochę mniej. Ja nie mam dodatków w ogóle żadnych. Kongresowa swołość. Warszawska. Bękarci dońskich oficerów. Neep, neep. Imblipa. Squish, squish, imblipa. Woo. Oh. Basenów nie było. No, basenów nie było faktycznie, bardzo długo. Jak ja na początku grałem, nie było basenów. Aw. Azoo. Bima boom Marseille. Bima boom Marseille. Woo. Dzieci małe to dopiero dodali chyba może miesiąc temu. Bardzo niedawno. W każdym razie. Co? Awansowałam na stanowisko trzeciorzędny komik. Bonus 500 zł i stawka 40 simolenów na godzinę, a miała 36. Wow. Nice. Stara is back from... Co? Co to się stanęło? Cześć, Jasiu. Co to się stanęło? Ej, czajcie to, że jak on jest w dobrym humorze, to jest taki dźwięk normalny, a ona? Taki przyduszony. Teraz się dopiero skapłem. Trzeciorzędny komik. Ha, stary, jaki happy. I takiego szczała w plery, tak. Chłop! Tajoj, tajuśku. Tajoj. Befallen Narble. Tajoj. Binvet. Yeah. Wago Fruge. Co jej się robi? Ona nie ma... Ona zaraz padnie. Blurna
teeth. Ona zaraz padnie na pysk. Ona musi szybko spać. A jak wstanie, to pieczemy dziecku torta i robimy transformation. Shunigua. A ten co? Ty, Belmondo! Lepa na plery i gitara. Matka ma już przebranie, tak, na urodziny, dokładnie. Tony Hawk, pro skater. A stary cięgiem ta kawa pije. Mu serce wysiądzie. A on też chyba musi iść się dziemnąć. No, oni się szybko energia strasznie im spada. Pieczemy dziecko. Dobra, nynej, synu. Dziecko myśli o poduszce, tak zwanej pierdziuszce. Kiedyś taką miałem z kaczora Donalda. Ale był szpas. Szał. Szau pau. Zobaczcie, Kejta. Ty coś tam... A, bo ona nie miała w ogóle, ona miała na 0 całkowicie. Tak, Makłowicz gotował we wielkim garze, to my poradzimy uważać dziecko w mikroweli. Prezent leć kup. O, pedupc-to. Pocus prezent. Jak jobo mody, to na Geburtstag zech dostał łożkrabiny z kartofli i pusto krauza po zymfcie. I szolka wody z Bytomki. I zech miał szpas. O, pamiętam, choby to było wczora. Dobre. Pospali? Pospane? Dobra. To action. Ojciec niech śpi, stara do roboty. Raus. Ale nie w takim tempie. Dobra. Przebierz się. Przeblecymy się. Elegantnie. Rom Geburtstag za 3 dni. Dobra, to przyjdź na streama, to ci będziemy winszować. Będziemy śpiewać. Ein Prosit, ein Prosit. Der Möglichkeit. No i apasjonata. Dobra. Ej, ona zaś śmierdzi? Nie, to ty z tego kubka. Wadisa. Ulga. Dobra. Robimy ciasto. Ciasto z niebieskim konfetti. Pliks. Tak, odpalam potem u siebie streama. Bombini! Przepraszam, to jakoś mi się tak... Dobra, zobaczymy jak jej ta torta pójdzie. Pa, co jest? Pa, ciul, dup! Umfall. Gorzoła? Ja. Już? Już? Okej. Bella fantastico, wow. Dobra. Już? No i cóż? Cześć Olu, witam cię. No i co? Jak te świeczki mam w to dać? Wyście mnie oszukali! Jak to mówią warszawiaki.
Weź kawałek, zawołaj, weź porcję dla Simki o imieniu Tradycja. Witam, efekt Dopplera. Ej, nie idzie dać świeczek. Oh. Czemu? A czemu? Ej, szłoby wdupić dziecko do basenu, no, pokroiła. Ale ja tego nie chciałem! Ona to sama zrobiła. Jo to dupca. Jo to smola. Dobra, no weź jej tam kącek. Jako głupio. Dobra, i takiej zaśpiewamy Happy birthday to you, la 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 la, weź już dorośnij. To jest tempa. No trochę jest, no. Trochę jest. Ty głupia. You stupid woman. Gonna blush? Go na blasz. Oh. Żerej! Bo drogie było. Masz ciasto pod kolor piżamki, ciesz się. A w dupio. Stary. Śpis. Gizdowo to dobry milf. No, tak o kurde. No. Szłoby, szłoby. Co to mi tak miriga? A, awans. Stary mogut. No to stary. Weź się torta. Oh, go. Ah. Co? A, no weź się ta torta. Jaki głupi. Jakie to jest głupie, ej. No dej mu to. Dowcip z cyklu puk puk. A, bo był kąsek. Dobra. Gówniak nafutrowany. Oh, couché. Kusze. Reszta ciasta wdupiamy do basenu. Nie idzie. Zielony tort spleśniał. Alki. To nie jest zielony. To jest hopie seledynowy. Patrzcie, rytuał szamański. Taciul zaś w 3 karty. Saga. Oh. Każdy dzisiaj wygrać może. Każdy szczęściu dopomoże. I raz, i 2, i 3. Ona stawia tort, a młoda stawia klocka. Mommy. Stawia często, nie? Ale akurat chodzi o te. Who to pie? Oh. Co ona powiedziała? PewDiePie? Ar. PewDiePie. O! Stary przyszł. Yeah? Go, go. Dobra, ojciec, słuchaj, jest sprawa. Blooper. Stara ma za mało chromosomów. Musisz zrobić tort. Robimy teraz, czekajcie, ciasto truskawkowe to jest dla leszczów, szokoladę bite. Jak wygrasz, to możesz zjeść torta, tak. Stary robi ciasto. Masz 24 godziny na zapłacenie rachunków. Nie strasz, nie strasz. Nie ma tortu rodzinowego niestety, są ino takie ciasta. Może to trzeba jakiegoś skilla odblokować specjalnego, czy coś? Wuda. Żej ten paj. Pożaru się już nie boję. Mamy super technologicznie zaawansowane tutaj te ochrona. I teraz tak. Dodaj świeczki urodzinowe. O. Pyk.
i impreza. I poszedł do pracy. Ooh, Nerfa. Też myślałem, że idzie po sąsiadów najpierw. Dobra, moda. Na. Tak mu na dziecku zależy. No widać właśnie, jak mu zależy. Hoby wcale, a tu się zaś coś kisi. Ziaba, ziaba. No na imprezę poszedł, no tak. A ta z tym... Ona dalej z tą tortą łazi. Yes, Narb? I'm obeyed. Poszedł po papierosy. Czyli wróci za... Tradycja zmieniła... Dorosnęła. Stary wróci za 15 lat. Dzieciństwo. Czeka cię nieograniczona kreatywność, łamanie wszelkich zasad i wybuchy złości. Pora zacząć zabawy. Dobra, niech ona idzie, niech ona będzie jedna, chociaż może umysłowa czy coś. Niech będzie umysłowym małym geniuszkiem. I niech będzie porywcza, to będzie beka. Oja! Patrzcie jaka gówniakuwa. O jaka brzydka, oja! Jakie czoło, toż to by szło Boeingiem wylądować. Ale... Nieważne. Warig. Creefoba, Amiyash, Blorab. Dobra, stara, weź się zjedz z tego... Ciao. Cały ojciec, wszystko po mamie. Widzę, że wasze zdania są rozbieżne. Kotlety ubijać łebem. Sonshio. Deroy. O, jaka miłość do matki. Oh. Ah. Właśnie, nie wiem, czy się do łóżka będzie mieściła. No weź to zjedz, no. Oh, A ta w szpila. Hogar Una. Iba. Tak, aż się Resident przypomina, no. Zatoki takie, że wyciec kopcem. Clark Fagama. Clark. Lagora. Yips. Legora. Ah. Wszyscy będziecie teraz żreć te ciasto. Yefla. Flinta. Nuvi. Wystrzałowe przyjęcie dla Marii. No trzeba zrobić będzie, no. Mam trzecie ciasto piec. Snubara. Jezu. Nie. Apanu Smishy. Broogie. Oni nie lubią moich ciast. Mm. Wara Krizo. Co ja na to poradzę? Kamazo. Na imprezy pisa. Ja. Ah. Dziups. Dobra, czekajcie, no. To zadzwo... Nie, jak ojciec przyjdzie. Subi. Uh-huh. Shisha. Zjedliście te ciasto, czy nie? Queba. Stara musi iść spać. Daisy. Jesua. Dobra, gówniaczka może już robić też ważne rzeczy. Trzeba by je wybudować własny pokój.
Teraz już możesz sprzątać. Yeah. Mały niewolnik. Jest szkoła do dzieci? Piwnicę jej zbuduj. To jest jedna z nielicznych gier, gdzie są dobre odbicia w lustrze. Musieli dużo na to wydać pieniędzów. Ej, ona się w ogóle zmieści do tego łóżka jeszcze? O cholera! O cholera! Trzeba powiększyć mieszkanie. Dziecko będzie mieszkać tutaj, pod schodami. Kurde bele. Musimy jej zapewnić tak zwany własny kąt. Żeby miała. Czekajcie, mi się kabel poluźnił trochę. No. Mam zdupcone. Do fabryki będzie musiała iść pracować, tak. W szafie będzie spała. Żeby to wszystko było takie proste, wiecie? To siedzidło do jedzenia możesz sprzedać. A, tamte, no faktycznie. To się nie przyda. A, my byli w tym trybie. Po ile to? 52, dobra i to. To też wydupcamy. O, 192. Na klocki już jest za duża. Ale zarobiłem. Ohoho. Tu je bym takie zrobił po prostu, takie niech takie ma 4 kąty, takie małe. Takie ale małe, fes. Wiecie jak to zrobimy? Patrzajcie. Ja mam koncepcję. Sorry. A, topek jeszcze. Tak zwany nachtop. Na cóż nam nachtop? Dobra. Ej, mogę sprzedać tort? Nie. Siema, stary koń. Czekajcie. Ja bym tak chciał po prostu ogrodzić. Takie krz bym zrobił i no nie wiem czy... Wiem co zrobię. Pa. Ciul. Pyk. Kurde. Myk. Pyk. Proszę bardzo. I robimy. Jeszcze inaczej zrobię. Czekajcie. Nie. Tak by było ok w sumie. Dobra, wiem. To wydupca na chwilę tu. Czekajcie, najpierw musimy... Kurde, ja chciałem ścianę. A, nigdy nie wiem, gdzie to się robiło. Tutaj. Patrzcie. A w sumie to źle przemyślałem trochę. Ja. I to jest genialny pomysł. To jest koncepcja idealna. Dobra, i starą tam zostawię. Siema Subs Darrow. Dobra, czekaj ta. Teraz by coś to pomalować. Jaki to zrobimy kolor?
W sumie może taki... Ej, a jest taka opcja, żebym zrobił taki kolor, jak jest tutaj jakoś? Jakaś pipeta czy coś takiego? Bo nie chcę tego, kurde, wiecie. By to tak głupio będzie wyglądało, jak będzie na inny kolor. Czy ktoś wie, czy jest taka option? Bo ja nie wiem. Pewnie jest, ale jej nie wiem, nie umiem jej znaleźć, przepraszam. Shiftem. Ja, ale to się wszystko robi altem? Mam zakraplacz Kurde, dobre. Dziękuję. Debonair. Dzięki za podpowiedź. Ja! Fertig gemacht. Ino teraz tak. Drzwi. Jakieś takie do sracza. Nie, no dobra. Drzwi bolszewickie. Czerwone. Ciul, patrzajcie. To będzie dobre. Drzwi już nie chcę. Szafa. Na ściana. Myk. Fotel. Pod drzwi. Myk. Będą siedzieć na fotelu i słuchać, jak się będzie gzić ze swoim chłopakiem. Dobra. Okno wstaw w tą ścianę. Nie no, trochę prywatności. Dobra, i tu jej zrobimy, kurde, pokoik. Łopanie. No mówiłem, koncepcja bezprzednia. Zaś hajsu wywalę w ciul. Ale dobra. Łóżko. Łóżko takie po taniości, fes. Może bez przesady. Dziewczyny, a dziewczyny lubią różowy. To mos różowe. Ja, co tam taka dziewczynka musi mieć w pokoju? Komputera drugiego jej nie kupię. Nie ma opcji. Ma okna. Niech się patrzy na plac. Rachunki trzeba opłacić, właśnie. Kurde. Rurę podgrzewaną. Barbie. Zabawki jakieś, no. Zabawki. Jakieś biurko, no czaby. Czekajcie, ale jakieś takie zabawki, nie wiem, takie... 1500 zł. Haha! Podupcyło. Podupcyło chyba. Czekajcie, dobra, gówno tam, nie będzie zabawek. Kupimy jej biurko i niech czyta książki. Mała. Głupia. Jakie to jest drogie! Na co mnie to było? Dobra, na... Zbiórko... Czekajcie. Lampka... Nie ma lampki normalnej na biurko. Podupcone. A, są. Sam lampka. O. Sam kula. Niech ci się kula. Ej, dobre oświetlenie jest nawet. Jaki grzybek. Ale kupię komputer. No chyba cię pierę. Chyba cię pierę, Fefek. Nie mamy pieniędzy na to. Jesteśmy za biedną rodziną. O wiele za biedną. Czekajcie. Książki. Myślałem, że można jakiś tego... Albo plakat. Dziewczynki małe lubią plakaty. Jakiś z Brawo jej kupię czy coś. Miarka wzrostu. Nie.
Justin jakiś tam. Ideolo. Ideolololo. Na, moż Justina. Ciul. O, pysamu dupimy. Plakat Henry Puffer. To brzmi jak tytuł filmu pornograficznego na podstawie Harry'ego Pottera. Swoją drogą ciekawe, czy takie są. Na pewno. Sam Harry'ego Pottera. Henry'ego znaczy. Nie, 2 razy Bibera jej dałem. O, 3. raz! Co ja robię? Nie! Pieniądze zmarnowane. Być Henry Puffer. Pyk, Henry Puffer. Miarkę wzrostu zamontuj ojcu, a to musiała być taka inna trochę. A ona ma tu te przeciwpożarowe łone. Tego nie idzie przenieść? Nie idzie. A wydupca to kajś indziej. Kajś. 2K. Sztalugę do malowania? Czyli żeby taką artystką była. Kurde, ma łóżko, ma biurko, okna ma... Mało jeszcze! Plakaty. A, krzesło do biurka. No tak, w sumie to jest dobry pomysł. Żeby nie musiała siedzieć na zolu, a nie chcę do ogrodu i no zwykłe. Na... Różowiutkie. Myk. Ojciec z autorem. Nie. Komputer, żadnego komputera. Rycka kup. Albo taki hoker, jak są w barach. Taki wysoki, najlepiej, żeby się obkręcać szło. Sweetaśnie, no jest so much. Power. Pink power. Dobra, czekajcie, a po ile są takie rzeczy typu tablet na przykład? A jak ona chce być emo-metalem, to mnie to nie obchodzi. 500 zł, 1000 zł. No przykro mi. Bardzo mi przykro. Tableta nie będzie. Ej, co ja z tą kamerą zrobiłem? Łóżko może być pod ścianą. Aha, bo ona sama śpi. No, w sumie ja. Ej, co z tą Ja, no może być. Ubrania jej kup. Ona ma ubrania. A można by szafę jakoś, no nie wiem, ale czy to ma sens? Dobra, możemy tu jej dać teraz półkę na książki. No, dziecko niech same na kompa, ale to już najtańszą bierzemy, jaka jest, bo... Bez jajek. Dobra. Bez jajek. Co, to jest, może czytać, może spać, może siedzieć, może lampkę oświecić, może się na plakaty popatrzać. Kupimy szafę za 2800 i zostanie 65 zł. Czekajcie, a tu są takie rzeczy typu maszyna do... A nie mam, to jest maszyna do szycia na przykład można kupić. Ale to nie te czasy, mi się pomyliło. Rób drugie dziecko. Ale, kurde, ta gra się nie dzieje w Polsce niestety. Tutaj nie ma socjalizmu, tu się za płodzenie dzieci nie dostaje pieniędzy. Telewizor jej wstaw. Ja nie wiem, czy to jest dobry pomysł. W takim młodym wieku. Telewizor. Jak jakiś tani będzie, ale...
Taki jej mogę kupić. To jest wszystko, na co mnie stać. Czekajcie. Czego dać? By jakoś szafka udupił. Takie, czekajcie. Taka szafka pod telewizor, żeby była, wiecie jak. Trochę żadnie, no ale... Ale dobra. Cartoon Network. Dobra, na... I się ciesz. I się ciesz. Pięknie. Bella fantastico. Wow. To są słowa, które wypowiedział cesarz Otton III, kiedy przekroczył mury miejskie miasta Bytom. Dobra. Komoda po prababce. Ja, fertig. Big. Bydzie. Dobra, stara, idź się pobiegaj. Bieg wytrzymałościowy się zrób. Podpal kogoś. Nie można takie rzeczy robić. Kai jest Bachoreks. Słuchaj, dziecko, ty moje. Siemamy film. To jest twoje miejsce. Czytaj książki. Kryzysowa stodoła. To brzmi dobrze. Córka dorosła i w bikini chodzi. Jakim zaś bikini? To nie jest bikini, ona ogląda... Opie, to jest jeszcze dziecko. Ale jest żadno jak noc. Przestań oglądać te odmóżdżacze, bo ci resztka mózgu wyparuje. Rachunki! Jezustus. Wydupcą no z chałupy. Bogę. Co ona... Fintaru, Fintaru. Oh, Bea. Huh. Huh. Hola. Joba. Yeah. Sweet. Nie mam pytań. Czemu oni w bloku z ojcowskich ugony? Bo to, hopie, to było wzorowane wszystko, żeby się ten było jak w domu. Ja nie wiem. Bawi się koniem w sraczu, to jest... Z tego dziecka nic nie będzie. Z niej nic nie będzie, ona już jest stracona. Genusha Kenoi. Ona już jest stracona na ament. Jensiba? Huh? Karoo? I oto dupca. To już jest koniec, to jest koniec. To już nie ma nadziei. To już Renee. nic z tego nie będzie. In a room. Mówię wam. War? Turkey. Shuksona. Człowiek się starał, pokój wybudował. Kapuna. Monkey. Kapuna. Nima Shore. Matka, idź się wyjść z tej, a ty weź idź dziecko spać. I przejmij se na własność nawet. A niby miała być geniuszka. Fajno geniuszka Czemu... Tu jest... Co to się... Po co się podupcyło? Czemu tu jest plakat tego całego bimberownika, jak mu tam... Co to się sam dzieje? Ty...
To już jest przesada. Przez ścianę przelazło. A ojciec w robocie i nawet nieświadomy w ogóle, że się cokolwiek dzieje złego. Jo to dupca! Jak to jeden mój kolega mówił, zasła. Zasła i śpi. No cóż, no. No, zasła. Niestety zasła. Pół piwa wypiły na 2 i zgonowanie jest. Matka już się wyżygała, teraz płucze zęby. Zawiodłem jako rodzic, jako człowiek. Dzień jak na co dzień na szombrach. Ciasto jeszcze się zepsuło w ogóle. To jest najlepsze. Ciasto się zepsuło. Rachunki zapłacił. Ja. Wszystko zapłacił. Dobra, weź to, aby wydupc. Siema Fexit. Weź to, aby wydupc. To też potem. To się zaraz zepsuje. Jezus Maria, obudź się. Steh auf! Idziemy spać jak człowiek. Nie na motor! Czemu to dziecko jest jakieś takie, ja nie wiem. No patrzcie. Nie tak, tylko tu i śpi. No, idź tam spać. Ojciec po fajki wyszedł, 15 lat go nie ma. No, co te dziecko robi? Patrzcie, ona nie chce podejść nawet. No tu, dobrze. Teraz tak. No ona nie umie wejść po schodach, no. Co ona ma za problem, powiedzcie mi? Czemu ona nie może na schody wejść? No patrzcie. No nie umie. No nie wytrzyma, bo mnie już to nerwuje pomału. Bo to dziecko nie dość, że jest takie brzydkie. Nie umie. No i siada. Nie udupia. Nie mogę, masz dupi. Ja muszę się wysmarkać, sorry. Zasła. O! System Peposz blokuje. Co ty dupis? Jak blokuje? Co blokuje? Poważnie? O Jezus, mi się hepło, przepraszam. Jakim wujem? Spała jak człowiek. No właśnie, nie jak człowiek za bardzo. O, tu go damy. Dziecko, daję ci ostatnią szansę w tym momencie i lepiej, żebyś ją wykorzystała. Idź spać. Jak to mówił Linda w Psach, do Angeli? Spać. Nie, tak. Spać. Idź spać. Tak go dał, nie? Bo ona tam chciała te. Wiecie jak. Ale się okazała... No nie pójdzie. Nie szczymia. Zdupił się! Ausgus się zdupił! Ojciec! Jest opcja B? Gdzie jest opcja B? Nie marzenia, nie miłość. Gdzie jest coś podłe? Zgań! Skrzycz!
Ojciec ją zaraz curwi. Frina Shashib. No, Blinka say. Tube. no, no. Tebow. I bez pyskiem. Benir. Po pysku jeszcze ją. Obisha. Free Bono. No, Bodhi! Bodhi Garest! Bedomi. Za głowę Wow. i o wannę. See, Blingo. Shimmy Yibbish, Dev Glooby! Długa kolejka była po fajki, no. The bar de. Bij pasem kablem od prodiża. O Boże. Nie wytrzymia. Jeszcze się powinno dać w tej grze wała z kołdry zrobić. No nie wytrzyma. Dobra, czekajcie. Boże! Nie! Utoniemy! Toniemy! Toniemy! Łozdupi mi ryj! Co się dzieje? Hilfe! Hilfe! Naprawiać! Stara, naprawiej! Idziemy na dno. Ada śpi. O kurde. No naprawdę. Siema Hetix. Co za dramatyczne dzisiaj. Dzisiaj się dramatyczne rzeczy dzieją. Przeklęta. Ja, przeklęta w Simsach zaklęta. Zawody hydraulików. Kto szybciej naprawi. Dokładnie. O, jest tak. Ewald, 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 Ewald. Kibicuję Ewaldowi, bo dziecko odziedziczyło większość genów po matce. Ewald, Ewald. Ej, ja w ogóle teraz się kapłem, że ona ma bitsa nad głową. I to chyba takiego za 1000. Ja, Ewald zrobił. Wygrał Ewald! Woo! Dobrze. Ej, i ja teraz muszę dojść do tego, co te dziecko... Co się temu dziecku dzieje? Barierki na schodach. Ale co, że ona nie wejdzie, bo nie ma barierek? Ale patrzcie, podejdź tutaj. Ej! A stara wejdzie normalnie do góry? Czekajcie. A może... Kuźwa. Ale tu jest tak jak było. Nie pij tej kawy. No matka włazi normalnie, to jak tej małej coś blokuje? O, storpcy mnie. Jak była małym dzieckiem całkiem takim, to właziła. Dorosła włazi. Dziecko większe nie poradzi. Nie wiem. Przykro mi, ale dziecko jest zepsute. Chyba musimy sobie zrobić nowe, póki jeszcze są w miarę młodzi. Wejście do pokoju. Ale no właśnie nie, bo ona nie umie nawet wejść po tych schodach kompletnie, nie tylko do siebie, ale... To minie. Czekajcie. Lęk wysokości. Głupi wiek po prostu. A, głupi wiek to wszystko wyjaśnia. To jest bug. To jest bug? Nie ma żadnych barierek.
A czat mówił w piwnicy. No ja wiem, no. Nie posłuchałem. Teraz żałuję. Dziecko drogie. Oh. Idź się... Nie, to jest dziecko. Dziecko nie śpi. Nie łazi, nie ogląda. Dziecko idzie pływać w basenie. Ow! I mnie nie obchodzi. Ja ją zamęczę. Bo ona była fajna, jak była małym dzieckiem, ale teraz jest gówniakiem żadnym. Z żadnym gówniakiem i utopię ją. Tradycja to będzie najciekawsze pływanie w twoim życiu. Jota dupca! Jak tam u ciebie tradycja? Jak ci się tam żyje, powiedz? Ugh. Nie ma drabajny, zabrałem. Na razie jej się podoba, no. Więcej gazu. Ooh. Tak właśnie umierają tradycje Europy Zachodniej, tak. Sorry tradycja, no nie wyszłaś. Trzeba sobie to po prostu powiedzieć wprost, no. Nie wyszła, no. Nie wyszła nam. Kliknij obok schodów barierki. Pff, teraz to tam nie chcę już. Teraz to już... Tradycja. Jak ci się tam pływa, kurde? Ej, czajcie, a tak przychodzą goście, nie? I tak... Ładny dom macie i tego. A co wy to macie takie... Na placu... Taki betonowy kwadrat? I jak się obok stanie... To tak słychać, choby tam woda się przelewała. I ktoś krzyczy. Ale jest tak... Nie interesuj się. Chliwik. Wszystko przez to nie poszła spać. A mogła... A mogła iść. A mogła iść, to by żyła. Nie, kurde, nie... Ogarnij, o co młodej chodzi. Szkoda kasy, którą wydałeś na jej pokój. No dobra, no. Runa. Dobra. Wydupiej. To dupca. Sznita, to Sznita, kurde, podziękujcie Sznicie. Partycja, podziękuj Sznicie, bo ci uratowała życie. Ja bym cię tam utopił, żebyś tam, kurde, umarła. Ah, Bimbus. Dałem się Sznicie zmanipulić. Jestem zmanipulony. Nie! Nie swoja. Dość brutalny sposób na karę dla dziecka. No, wiecie. Nie róbcie tego w domu. A! I kurde... Wy...
I jedziesz, kurde. Jedziesz do suchego. No. Tak ma być. Kurde. Yo. Jeszcze to. Aha, nie mogę z ziemi. Tresowana. Niech młodą ojciec nie... Czekaj. Nawet nie próbuj. Nawet nie próbuj spać. No i... Palaba. No ona nie umie na te schody wejść. Chcieli utopić, to się teraz nieswojo czuje. No może być. Dobra, czekajcie. Ona nie poradzi wejść po tych schodach, bo za małego skilla w sprawności ruchowej. No bez jaj. Teraz to już se robisz jaja ze mnie. Gelender jest w budowaniu. Powiedzcie mi, co mam poklikać? Płotek koło schodów? Czekajcie, jaki płotek? Jeszcze raz. A ten? Aha. Ale... Sprzedaj schody i kup znowu. Nie trzeba barierki. To nie jest to? Nie? A tu! A! Dobra. Ale jak to nie będzie działało, to ja was zgalwanizuję. Jak bonie dydy. 30 zł. Jak to nie pomoże, to macie przewalone. Nie mogę. Weź ją wnieść, proszę cię, budź ją. Oh, ho, ho, ho. To je bug. Woke's a Thorf? Smooth. Zmarnowałem pieniądze. Pleave day. Spróbuj wyburzyć schody i postawić znowu. What's up? Yibs, yibs, yibs. Yip, yip. Jeps. Wasze barierki obesrane za 1 miliard złotych. Wyście są normalnie spece. Superanckościowe. Co to mi się w ogóle, czekajcie. Zagu. Co ja mam? Czemu ja mam taką obwolutę żółtą na obkoło ekranu? Zmień jej wygląd. Tinoba Zwang. Yoga. Goni. Dobra, spróbuję. Czemu mam tak... Aha, ja film jakiś nagrywałem, lol. To nagrywanie było.
Faktycznie. Zostawiamy ją taką, jaka jest brzydka, bo będzie ją można szkalować przynajmniej. Zmień schody na pełne. Okej. Hello Niklaus, this girl has grown up very fast. Yes. Indeed! Dobra, moda, walcuj. A jak nie wlezie, to basen. To basen. Yes! Yes! Wszyscy na czacie, kappa! Kappa, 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 hej! Dzięki, ponbuczku. Tak, Melitele, dziękuję ci. Moja ulubiona widzko z Europy Wschodniej. Jest! Zakapcie czat. Czat zakapiony. O Boże, Boże. Cóż to było? Koszulka była winna. No ja, koszulka blokowała wszystko. Zbuduj windę. Będzie top owoc. No. Suck a derp. Dicks out of. O Boże. Może z niej będzie coś. A może będzie, a może nie będzie. Invest in Eastern Europe. A gdzie ona jest? Aha, śpi z nim, dobra. Jakbym ją długo potrzymał, to ona by była top warzywem, no dokładnie. O Jezu, ile to wszystko pieniędzy kosztowało. Boże, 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 Boże. Zmiana koszulki. Nie, no to był bug, po prostu chodziło o to, żeby się ustawienie, żeby się ładowanie włączyło, żeby coś przemieliło tam w grze. Takie to jest upośledzone. Kiedyś wypiłem parę piwek, też miałem problem. No to... Wiesz co trzeba robić z tym? I te barierki tak w ogóle z dupy tutaj w tej ścianie, tak no jakie to, no ale dobra. Przynajmniej nikt nie śleci. Na zol. Czy Elo Benz zostało zaczerpnięte od pewnego streamera Tibi? Nie, od pewnego słynnego informatyka hakera. Taka sytuacja tego typu. Dobra, stara się parzy, a można się uważy. Ej, jak tak się patrzy z tej perspektywy, to ta bieżnia wygląda jak jakiś taki pojazd, takie działka 2, koła. Nie? Ja. Ja, Niklaus, masz recht. Kappa. Kepo. A, w ogóle już mi zatwierdzili prefiks na Twitchu. Także dzisiaj jak skończę streama, to dodam ikonki i jutro już będą. Człowiek ma upa i pieremie. Jak dzisiaj dobijemy na streamie do 50 subów, to chyba będę mógł już 6 mieć nawet. Albo 6, albo 4. Ale w każdym razie kilka. Tak, jak po szychcie na grubie, no. Dobra, co za tragiczne dziecko, okropne. Czy ona może coś sobie sama zrobić do zjedzenia?
Na przykład. Ino na szybko. To Lipstein. Dziki stosunek pciowy. No dobra. Ojciec. Czekaj. Nie da ci ojciec. Nie. Nie da ci żona. Nie da ci matka. Shuna. Oh, again. Arbin Wexa! Oh. Co wy powiecie na ten temat? Co wy powiecie? Ma to sens. Ma to sens. And a proud. Tradycja zaczyna szkołę, a ja nie chciałem jej do szkoły posyłać. Ja chciałem, żeby ona była w domu uczona. Żeby, wiecie, żeby nie chodziła do szkoły, bo tam to niebezpieczeństwa czekają na człowieka wszelakie. My byśmy ją sami, kurde my byśmy ją sami własnym nakładem wyedukowali w domu. Nauczylibyśmy ją liczyć do 10, odmiany, czasownika i rozbioru gramatycznego zdania. Patrzcie, co tu mam. Suchary specjalne SU-1 piastowskie wojskowe. Można nimi wbijać gwoździe. Czy tradycja była szczepiona? Nie, bo to jest rodzina antyszczepionkowców Proud. i zwolenników teorii chemitrailsów. Oh, Oxnaz. Ombre. Dobra. Stary. Koniec spania. Czas kochania. Szkoda, że we wannie nie idzie, nie? Odmiany czasownika to be. No odmień być. Weź się, tato. Yes, listen me. Co się dzieje zaś? Ciulta się zaś... O, nie, myślałem się obsca. Obejsca. Panzerwafle, tak. Dzisiaj jadłem pierwszy raz w życiu. Twarde. And a proud. Oh. To od tej capi. Gdzie ona idzie? Ona się... Ona miała... Siema Lisek. Siema Mania. Mania, mi się to kojarzy ino z tym, wiecie. Mania! Mania! Kaźmisz! Taż to najlepszy koszuli! Przepraszam. Nic dzisiaj nie działa w tych Simsach, to jest dramat, co tu się dzieje. Burdel, syf, kiła, Armagedon, poruta, burdello, bum bum. A propos burdello. Neeb! A! To zawsze można. Ej, tu wszystko dupi. Z kubków dupi. Z tego całego parzalnika, zaparzalnika. Ekspresu. Dupi. Kironga. No. A my idziemy się... dupić. To dupca. Boma repels. Give us whack. Oh. Oh. Nie mogę. Nie wyczymię. Oh, yum. Norma. Nie pacza. Yes. Vital.
robe. Akademik. Hell. No, trochę taki akademik. Ooh. Reba to win. Oh, cool, but toy. Uuu, action. Dupcingery, konkretne z nich są, powiem wam. I no czekać jak zaczną próbować w łóżku od młodej, wiecie, bo jest taka fantazjo. No. Jak to mówił, wiesz, Ah. zasła. Oh. Zasła i śpi. Adorable. Co jej zaś? Mog. Gut. No to, a zrób se sama, co ja będę wszystko jak na tacy podawał. Nie ma tak. Ew. Ugh. Dobra. Słuchaj. Żryj. Fater na szychcie. Zamów sprzątaczkę. Jak się zamawia sprzątaczkę? Na telefonie? Czemu opiekunka? Ja chciałem sprzątaczkę. A. Złota rączka. A ciekawe, czy jest przepychacz ról. Gosposia na jeden raz. Niech czyści, sprząta. Jo już nie mam cierpliwości. Sensibi Kinniku. Swarspa. Gathara. Halabriv. 40 zł za dzień wzięła. No to tak średnio bym powiedział. Mari zmieniła grupę wiekową, dorosłość, czeka cię spełnienie swoich marzeń, planowanie emerytury oraz kryzys wieku średniego. To doskonały czas, by wypełnić życiowe cele. Celulit, zmarchy i obwisły cyc. Oh. Creefoba. Kształty spoko dalej ma jeszcze. Kup sobie Hasio, który daje ci hajs za używanie. Jest taki? A to jakiś mega drogi chyba, ale... Tylko jeden obwisły, tak. W ogóle trzeba by to wyciąć, bo to by... A, to jest... Krzysztof Mucha. Ha! Krzysztof Mucha, który... O Boże. Niklas, nie przylazłeś na piwo. A no jakie piwo ja miałem przyleźć niby? Ty nie jesteś tu po to, żeby wybrzydzać, Krzysztof? Siema, Pawelusz. Krzysztof Mucha, balony dmucha. Siema, Emerpad. Idzie go coś ten. Daj napiwek $100. No chyba nie. Domu. I oto dupca. Co? Jakie 60? Jak 60? A, za godzinę. Przestraszył się. Ale przynajmniej jest czysto. No gadałem wczoraj, jak będziesz gdzieś wracać od Bonkola, ale ja nie byłem u Bonkola dzisiaj. Coś ty wymyślił.
Myślałem, że to jakaś panna. No, dzięki. Jo w tym domie nie byda sprzątał. Jo dziękuję, jo ida. Do widzenia. Skończ. Skończ, dziocha, skończ. I weź... Ciulinges! Dobra, obsra się, ale będzie ten tort. Normalnie, hobby żygać. Zrób się... Ja tako torta biało. Ale jak zaś użnie z niego ten kąsek i nie będzie można wrazić świeczków, to do basenu. To za karę do basenu idziemy. To do basenu, kurde. Dupa Greek. Grabaj se to gra w H1. Świetnie, świetnie. Bardzo mnie to cieszy. Yambara. Czy można się rozwieść? Oni nie są małżeństwem nawet. To jest związek niesakramentalistyczny. Jakie plany na walentynki? Stream. Będzie na pewno stream. Patrzcie, jaki świat jest piękny i wielki. A my tutaj, jak ta pięść w tej przysłowiowej okrężnicy. Wszyscy w złym humorze. Ta w złym humorze. Ten w złym humorze. Ta zaś głodna. No i oczywiście, że nie wsadzimy tortu. No tak, to będzie... Mi ciulo mi do głowy. Teraz ten tort możesz... Dobra. Do basenu! Do basenu! Zapraszam! Nie rozrobiłaś ładnie tortu? Oh, Lumine. Wydup to... Savoring. Pływaj. Do basenu! Boba. Just a nailin'. Boba. No nie idzie tego odłożyć. Wydupc to. Tak, Ciniol. Tak wyszło, wiesz? Tak wyszło. No nie udupia! Nie wytrzymia! Nie może odłożyć tego tortu, a z tortem nie idzie do basenu w lesie. A drabinki nie ma, a oni nie poradzą. Oni nie wchodzą po drabince, ale drabinka musi być, kurde bele. Proszę bardzo. Proszę do basenu 1, 2, 3. Up and now. To nie o drabinkę chodziło. Wszystkich ich powyzabijam. Wejdź do basenu, babo. Tradycja! Do basenu! Pływaj! Bo cię oddam temu panu. Do basenu! Kara musi być! Zdenerwowałem się. Jestem mocno zbulwersowany. To za to, że masz głupią matkę, która nie może zrobić nic. Zjedz se ciasto. Co tam? Tradycja? Wszystko dobrze w akwarium?
Laćki byś chciała. Okej. Gotuję. Miałeś przycisk odłóż? Ej. No nie ma nic w tej ręce. Ej, to się zbagowało coś zaś, ona nic w tej ręce nie ma. Panda! Ja to dywca. Nie szymia. Nie szymia. Nie szczymia. O kur... Co ja zrobiłem? To jest taka specjalna komora wychowawcza dla bardzo, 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 bardzo opornych dzieci, gdzie wynikają trudności wychowawcze, takie poważne. Pływalnia kryta. Ale to wygląda jak jakaś komora śmierci z jakiejś piły albo z jakiegoś tego cuba. Oh, Nita. A tas... No nie no, to już z tego nic nie będzie, no ona się już nigdy nie odbuguje. To już jest ament. Może niech idzie spać, ale niech się wypłacze. Może jej to przejdzie ta ręka. Stary 500 zł zarobił, dobrze, bo miałem wydatki. Współczuję twoim dzieciom. Znaczy ja nie mam nigdzie tutaj tyle placu, żeby takie coś wybudować, nie? Ale mniejsza wersja w piwnicy? Maluj ściany na jakiś wesoły kolor. No. Teraz wygląda, kurde, mega przytulnie. Nawet bym powiedział pluszowo. Nowość. Komora wychowawcza by Niklaus. Uh-huh. Uh-huh. Os! Tak, Fronio Life. Chyba, że mi się ten pomysł przejdzie. Czekajcie, czemu nie chcą? No, dobra. Dobra, no stary jeszcze może pożyje trochę, to niech się idzie umyć. Masz bardzo stylową komorę wychowawczą, dziękuję. Do komory. Komora gazu. Tak. Ha, szambonurkiem chyba, no. Ojciec gnije. No... Na to wychodzi. Sąsiedzi mogą podejść do akwarium, dokładnie pooglądać. Cute. Large Fera.
Chcę pieniądze. Nie nadaje się na lipiny. Czekajcie, musimy... A ona jest mimem. Ja pierdykam. A ta jeszcze żyje, czy już gnije? Coś pięknego. Jestem taki dumny z tego wynalazku. Ach, Boże, Boże. Marii futer daremny. Czekajcie, bo ona tam teraz nie może... A czekajcie, a jakby się przebrała może? Czy coś? Nie pomogło. Nie pomogło. Wypuść ją chociaż rano do szkoły. Pomyślę. Co się humor poprawił. Co ty dupisz? Ja z tego co ja widzę, to ona farmi bitsy na mojego streama po Nvidii. Widzę, że już tu chyba z 500 uzbierała. A wy? Okej. No okej. Co ty gadasz, Jabba? Co złego, to nie ja. Dobra. Gdzie ja ją trzymię? To jest tak zwana komora wychowawcza. Tak sobie radzimy z krnąbrnymi simami. Nie chcę nic gadać, ale pomogło. Oh, Weepstar! Squash. O, Halki. No co tam tradycja? Tatali... O ja... Co by było, gdyby opcja była zabij się? To by się zabiła. O! Co to tu się dzieje? Na stronkę niech ocenią. Może lepiej nie, bo jeszcze mnie zamkną. No co ci brakuje, kobieto? Co ci brakuje? No siku se zrobić ino. Ej, a teraz jak w nocy mamy ją zamkniętą tutaj, to odpada problem niemożności dotarcia do łóżka. Co prawda już rozwiązany, ale... Pomieść ten basen, szkoda hajsu. A mogę tak to zrobić? A, nie mogę z nią w środku. Marii przytyła. Tak, bo jej się grupa wiekowa zmieniła. Teraz jest dorosła, a potem będzie stara. Stara prukwa. Da jakiś chwytliwy tytuł na tubie, bo jest potencjał na viral. Viral, który ma 3 godziny.
Ja pierdzielę, to będzie 3-godzinny odcinek prawie na YouTubie, czaicie? Mam nadzieję, że obejrzycie. Albo ci, co widzieli na streamie, to przynajmniej wejdą, łapkę w górę zostawią i napiszą komentarz. Niklaus, świetny odcinek, kolejny świetny odcinek, Niklaus. Znowu dałeś nam kupę radości, śmiechu, w tym smutnym jak... w tym smutnym życiu. Wobbler high! Coś się brzydko bym powiedział teraz, a nie mogę. Nie mówcie, że stary płacze. Nie, śnią mu się koszmary. Jak młoda ci padnie, to push show must go on i graj dalej, ja. No. Nie no, jak młoda padnie, to robimy nową. Metalizer, no obadej, hopie, to jest... To jest komora wychowawcza. Komora wychowawcza projektu Niklausa. Idealna maszyna. Jak ty to robisz, że w tak krótkim materiale potrafisz wszystko zawrzeć, no. Ma się to coś. Nie wiem co to, ale coś tam jest. Dach. Nie, szkoda hajsu. A mamy mało. Mamy mało, musimy przestać płacić rachunki chyba. No, nie jedno dziecko by chciało mieć basen, dokładnie. Różowa dla dziewczynek, niebieska dla chłopców. Zamów już teraz. A w jedynym niepowtarzalnym rabacie, ale jeżeli tylko zadzwonisz przez najbliższe 5 minut, dostaniesz 3 haki rzeźnickie, topór do cięcia mięsa i pałkę do ogłuszania. Jeszcze przedwczoraj uczyła się z kartek. No wiecie, życie jest... no... to jest... życie to nie bajka. Życie to bajkał. Z opieki społecznej. Halo, halo, opieka społeczna, proszę przyjechać na Nvidię. Yow! Ona by najbardziej w tym breloczek do kluczy. Tak, będzie dalszy stream po streamie na Nvidii. Ja dzisiaj na Nvidii zakańczam imprezę, gaszę światło, jak to mówią. Dodatkowo za jedyne 19,90 komplet łańcuchów z intuicyjnym systemem mocowania do sufitu. Zadzwoń. Nie, to te zadzwoń to tak powiedziałem, jakby ta firma co innego tam proponowała. Zrób następne, póki tradycja jeszcze żyje, żeby widziało, co je czeka, jak będzie równie głupie. Straszny pomysł. Ale możemy tak zrobić, jak się obudzą. Jeśli stąd wyjdzie, będą ostre zakwasy. Ona już jest taka nasiąknięta wodą, że jej już ta woda się przelewa do środka organizmu. Jak człowiek ma z 80% się składa z wody, to ona się już składa w 99%. A ja tak swoją drogą, jakby człowiek tak bardzo długo był we wodzie i na przykład nie umarłby z zimna, ani z głodu i tak dalej, to coś by mu się ze skórą zrobiło? By mu rozmiękła całkiem, czy coś? Bo jak się długo ma na przykład ręce we wodzie, to się takie robią, takie nie? Takie wiecie, takie te ręce, te opuszki się takie robią głupie. A to by się cały taki człowiek zrobił? Taki pomarszczony opuszek? SpongeBob. Za niedługo jest skrzela wyrosną, dokładnie, i błona, i płetwa grzbietowa. I pęcherz pławny. No. Es ist Zeit. Budźcie się!
Stary, budź się! Śmierć przyszła! Szybko budzić się! Goście! Goście przyszli! Szybko kwiaty, chleb, sól! Nie ociągać się! Przyszli z... To chyba z urzędu skarbowego. Uma. Shmeba. Yafana? Proś o życie Simki. Yabahor. A, torta. To jest tak... Panie śmierciu. Słuchaj pan. Jest taka sprawa. Dramatyczne ujęcie. No dobra, no. Siema. Malinae! Jezu. Coś... Tea. Roo. Ah. Ah. Sibuna Torble Farbe. Co? Ah, Floopy! Oh, and Co? Bora! Hana Dens. Co? Lume Bepto. Oh, Shimu Kwarb. Chima Rahu. Steve Pomble. Too. Benor Sneak. Aha. Fruge. Fabusabe. Gaba. With Weevil Bepso. Watsu Gorg. Blorid Plash. And Miudo. Yakula Brood. Playum Zaruga. Kasal. Czekaj, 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 czekaj. Czekaj, czekaj. Mwah. Lumazarba. Vilma Bray. Tibaru Benu. Risla Kumbar. Sunziba Tuwabe. Dag Dag! Zorpte. Abin. Whoa! Benesh. Belor. Ah. Wolfa. Tenka. Zip, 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 zip. Zaboo. Grinahis. Sawada. Nuhoi. Wunfa. Fajnie, że przejęli się śmiercią dziecka. No spoko. Arfana. Rogan and Pizda. Rongi? DZ Vodna. Oh, Whoopi Gorge. Hey, Nurska. Shamagra. Sublur Ferota. Ruhana. To jest życie, moi drodzy, to jest życie. Grinoi Foidi. Fajny gość. Musisz go zaprosić na imprezę. Dokładnie. Gana Shuna. Ale patrzcie, Barb Benip. patrzcie jakie oni mają dobre humory teraz. Bing To Kappa jest Baru. niesamowite. Baribi. Dum Say Bruhana. Wanu Varek. Chrono Chet. Kapuna. Kay Mieli West. depresję. Nikim nie... Stoon Rebus. Boże. Ziffle Fuba. Descos? Gibora. Ej, wiecie co, ja wiem, że to jest... To już jest chore.
Shamagra. Drinoi Foibi. Uh-huh. Puchar. Będzie zimą czym chodnik posypać. Ja to dupca. Siema Niklaus, teraz streamujesz na Twitchu, tak. Teraz streamuję na Twitchu. Czuję się trochę zbrodniarsko, powiem wam. Ale zawsze, moi drodzy, jest taka sprawa, że wiecie, życie na tym się nie kończy. Można na przykład... Tinoba. Kurde. Oh, Polino. Nie tylko na Nvidia. Generalnie też. No to na miłe zakończenie, kurde, odcinka, bo zbliża się 23. Coś tyn. Kluba. Oh. Kuba. Oh. Oh, yibs. Rob. Siema Monika. Coś się kończy, coś się zaczyna, dokładnie. Gdzie jedne drzwi się zamykają, tam inne stoją otworem. This way. No i tak, moi drodzy. Tak, dzisiejszy dzień przebiegł tak. W sumie nic ciekawego się nie działo. Sorba. Dzień jak co dzień w życiu Simsów, prawda? Mam nadzieję, że wam się podobał odcinek na YouTubie. Kto dotarł do końca, może dać znać. Tu ludzie, którzy oglądają na streamie, mam nadzieję wejdą chociaż, żeby wspomnieć sobie ulubione momenty, zostawić łapkę w górę i tak dalej. Ja serdecznie dziękuję za uwagę. Widzimy się w kolejnym odcinku Simsów. Prawdopodobnie w rodzinie nastąpią delikatne zmiany. No i moi drodzy, cóż mogę powiedzieć? Tak to było. Ja robię tutaj zapis. Nic nowego. Tyle. I kończę nagrywanie na YouTube'a. Uwaga. Pyk.